Mwanchu mulilia undizi TV mkwani bene ase entunda yende entunda ya gatatu imyomoroberio bwensa kiastoko batogo sanga nabageni baito tubwate ebirenga ao ane mono gosemia ukumanye nabo yokone kinga goskutura kurase kerenge kemo gujia ase kerengo kende buna bange mumatenga nigo chiskuru chinyinge chiabere chikobunga ase ngencho yomotimoko atora tebenga nomo omokora kerakini rendo motambe ase abarokiwa bange babero bichskuru cyoboroso cyskuru cya secondary babere bagocha anka ba erinde ko bawikirana aso umutimoko ase ereri bagali abene asabe buri gosanga nabana babo chingaki echi chire cyumutimoko asko ndo mwancu muri undizi TV mbarabyaba babwendrete okwanira amangana onyetali balia bagocha baikera abana aba bali bale n'abana abana kiagerere mambi yabono mbuate abageni korwa ase kyombe ekemo gigocha kyaba gego ikirania abosego sanga na aboroki gwaba ase chiskuru ase gekurkunga Kenya Student Christian Fellowship baberekana ase studio mambi ya abono bakoro nere sospita osemo oyoro munyakerogo bwekyombe ya Kenya Student Christian Fellowship ase orosagia rwakisi na boigo ndobwate omworokia na boigo egati yababwatani ase ekyombe kyo asamarieta aska otao nabega usangana intwe bene elinetowe tukemanya anemono chinje tubonete kolenda abana baito ase umutimoko sangana intwe asomtandao o Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na wazara mtandao ito www.ndizitv.net namba ito SMS 0792192834 sangana into asenchira bene ase imambi ya abono mwanju omurilia Ndizi TV tomama boliao nabo yigo karue ekerengere kiao ase imambi ya abono bwakire buya. Karibu sana ime ya Ndizi TV emambi ya abono ase faida yo murigerelia tanga turachakira ase sospita tumanyanga malieta nabo yigo ninkyo okora ase kyumbeke ya KSF na bakwandi bwakire buya samarieta group hospital siemo inde omunyakerobo bwekyombe ya Kenya Student Christian Fellowship orosagera obosongo na segusi indo umoriki. All right, erebu ya kigimato cha senseme ya madam Mtenkuru kwa aska burasi tao omwali mukuru school kwa kumanga serikali Nyamache sub county nandi nigonde members ekyombe kya wanafunzi erebu yake gima asingincho tobeta koranga na mange andrete ase chiskuru na mange andrete ase abasaya asukuto chakelia ase mambi ya abono sospita tumanyango ekero kurigelia aboroki gwaba ekero ko baikira anemono gwetera ase misangirikano jaino inkieke kwabero korra kire etobauti anemono ase aboroki gwa chinga kiechi chomotimoko bose chinga kiechi bale ase skuru chimbwa kechi kwa birokora aboroki aba ba bechi skuru mbari okay you cannot toko nyara wa apply enchireri twakinete egesaku enge kingine kere informed ekere egio gotaka kumanya eketukimono igetete kumanya ninki kegendrete bononya na etoko ba umuntu gotuke bintu onya kogenda ase bare na bora ikase bare fraud asengenjo nigo ba kere nyon keri kwa batebi ibatete kumanya obone bwae ngayibore so buno muibori oika wiarigani na ayobo umutuki tari ogambera abana abachincha chiti kwagambere tuchiakare abana abanigonye ne technology nigoere na magoko abo igoro kwanya omwana gosinoyo JSS abugati smartphone ebi ndakorigere ase smartphone yeri ane bintebi ngao andake na batoko ganda nyone mekutana abana bagosabye simya wakagera labda ne bichao waka gosema umwa wakiresimi then later on go korigere kwanya site so mwana arenge chia YouTube ne site chia maswali so ntonda te aba ibori baito
yes mbaga korete chisime bago tumekarika tiga bateme ku embrace technology ye batiga magega egere babeke squeezy Google njarete gento go kwa admin kero kora igoro mwane account ya YouTube okumunyo igoro bune underage kwebeka bune admin onye gago search sites chimbe ekomukani gose yagutume notification wa approve no muibori igobona una abaibori tigatoteme ku embrace the new technology na nto bana batari bari togocha gutinda chana nabo abana bamanyire chi rights cyabo ogochi komotebye kogotebi ndo atebe tukwigana iga asingi njobona ganyone ebyombe byesokiri bigo advocate rights cyabana ibire binge whereby byabayigoira amaiso bono bamanyire rights cyabo ko bwanyoni keri umwari mwako basomye school ere bujaki ma madam tocha sensemo ya lili mware gukina kimuraba nafunzi inchanere mwakinete lakini kolende bone yotarekora amonchilio asaboro kigwaba mukomo mugo interact na barabu tumanyango asensemo eto bauti nelikwa bera koranga cinga kiri mware gukina nabo igo cinga kichabono eto bauti nelikwa bera korana na chimbwa chiabana bia mama tofauti ere nene sana eke walieke ya tanganira mawazo buna babo kole bintu byabo umwana akole bintu bwa buli noyo lakini ikina keke ene ng'abana ba siku hizi batanganira abaibori ebirengerero byabo negente keniki abacangire muno yamake hospital tebiri technology na buna Kenya tuko na usibunense kuna ko embrace technology na tuko na komenta masomo abana batigari timaya no bari school ngwegere bari bintebi ngo sanga bari n'abana bamwabo so ka n'abana bandi school so kago chaka igago chumwana tofauti uri kwa ina tuche school lumunga no yo komere school kari asike lumunga biriegeri buna abandi bari bamwabo balita wao bari exposed nere bono gago chanka chago kubitema bono mwao genge lab mwao temere binte bya lani de matukayons eke gorige itonkere kyara bate bunye keneke bina twabwaterere eke yaya igita ito kumanya nkiye kwa robote boneke iga kugwa egaramanye nekebe amana gukora ki abatagete examples oinere tofauti enene na ndirenga abatari bano guca gukinya buna twakinite ande egento kyo gukumisana nkiringa oboibori mbugwati manyu boibori mbugwati egetabu guca gusoma manyanga ogari nkorere ndiga no mwana nere nkomugendiga nyasaura abaibori obumanyi naki agukinya abana barabaye asobo Kristo naso kugwenera se ikinyoro osase kagera bachako babana bamana kuchimoto ere buja kigima askolende atugo cha sensemu yago hospital tobe tokora mangana narabeire gako mentekana anemono ase aboro kigwa konyoranga aboro kigwa abande konyoranga bako babagweita tima itinki kwirira aboro kigweita kwende ya rokanira mono tari aboro kigube beach primary go secondary chioka nyona bare chi college ne chi university kero ngotema korigereri mostly okanyora expectations haban autokina nachio kero tuabeira banne kwanyora chiabeire etofauti unoyo mindata yabire bogimo bomubwati manyo ogochiko soma kurwaso omuntu onde kwanyora omuntu kwanyora gusinekara kwarenga primary ogateba ngo ika form 4 mbwate emyaka 18 ngo kore university mbwate emyaka 22 23 ngo ika 25 26 na golide gari yane na agachire nyumba na nyomire ngo ika 27 28 na twalira omwana one oso omwana oyo mutangani ono whereby yaika emyaka 25 wakore university gasteyo na besides gas kobora
yani tobugati gento ora tebe nga nimbwate gento nkoria gose nimbwate gento ngo sokera rituko gochia serinde kwanyo abono omonto akote gose ni engineering gasteyo araenda akore engineering omonto akote gose no bwalimu obeke chi application chia eme nchirate yakorangeribu bono omonto yo orengererio resort enseye tebugati bongaini ni menye nse tinkonye tikende tiga yani ni nkwa kwanya abantu atware issues chia drugs chia soirime kwanya abana abasoire kunywa amaru betugutanire singencharo chenga mbaka yekero mwana okobori nga gwantebe tinsome ncheko twaro musacho muyanche ko twaro bogimubuya ebono ngai naaya ngai yaruera bono na somire na kolire gasteyo ngai chigasi chigakale but nchege ndonda batebinga do your best koro mukia asiga kichirio kalteki koro and then tiga kwe ongoria otebenga omwana onyarebe asomete tabugati gasi kero monto nabwate sani aya chetene yarinse na kero monto karache tene sani yae igobono bugimo bwao singinjo bugimo mbobwati manyo mboko bweka no bwanyarebe kero monto are destined komenyo bugimo bwae tigago kubugorio bugimo tenga nyarebe akolte baka masters tabugati gasi nayo beke category yunga na inche ngocha ukora masters tinkabugati gasi there eskuru togo somigwa twanyora risa karatua chenario but there is also another aspect yogo tumeka risa kareli kwegendere ryobogima anye go korete obwalimu you can improvise instead yo kuongo so ko irana nanga obogima wabero obokong I try to remember some of us karatua renge eskuru abantu baga chikiru chirusa bacha gotosomya nyumba bayegwebesa yes na ora tebenga bayibulimba bwati besa barakoreki barakoe but the teacher abayibulimba ro bamaito bya bwa masomo hago tebenga gakina arambu ya gwakora matemu inchunya gonkocheri omwana nyumba that's one way kwanyoro mugati ogobwerituko na enchira nere tora korenka gari nyora marimo erite abantu bone kera marimo erire abantu bamete most ainambe mete andi to mount bakonda bakore bibarua batete bagora mandasi bande kunywire chae ntobwata abantu bakorte catering stina babu baganyeta bakoreki balikwe inkyo koganyero likwe korobo sio mubuko yomo na mafuta chaka korosia mandasi nyone mparaga guseino instead yoko kanyanga eserikali chikolike I've made my own study na abana abakwanda Gulf abange kera bakoirana ibago chabarene e capital yogo chake biashara then kwanyora abande bali barenge chinani igari bako baraka chinani lakini Kenya gato ko baruka bareri vairana kwanywa ambegere tu koros chindagera chifarayati kwanyora omwana akarosi gosine jui sabrendeti au tarner kul daraja moja gawe ka daraja mbili buoniri onyolire faida yayo nyolire chibesa oi gakoirana indo ikadaraja ga gugole binto koraki ogenda nyumba so buna teenagers mnabasae ntobwenete torengereri outside the box anya serikali asinyiro create employment we can create employment nitwekaba nyene tokonyane Ngoja sensema ya madam ni maetenga ekera abanta bangi bare gukina kwa konyoranga ekero mwana aberika korwe skuru aikira nirenka umwibuli ntigitangane gusabanga nganga masakara ona ranga kigwakorete na gutore kuburiwo ane mono rithi ranking ya lengo chi skuru cyo boroso kenda monjuli nkunya kobale kigima amonjulio nkunya kobale no muruberio CBC bono bana batari ko ranked okonyoranga amonjuli achake ko bana indi gukera ni maetenga samat kabongo no skuru ya secondary nero ngujo kura turamanga nayo kurinde bono eyu ngane kwiranga approach ebege gonjuli kigima kurinde ayibuno umwibuli ndete turatumanyinga ekero mwana aberika korwe skuru oberika wikankaya inke ko
omwibuli abwenderete kurakora egetang'ani ekero omwana aikire enkagari naende kurwabu nchira kieye omwibuli arabe gakorigereri ng'a chimbu echi chia omwana oyo kera achite esukuru naende karairanire ng'aki arabe gakomanya ng'a omwana oyo nabare buna arenge bose obere gagonchereria tiganchakire ngibuku egetabu k'emerang'anio 22 gusoma kwayo 15 egoteba iga ogoriri nigo osiberanirie ine ase enkoro y'omwana ogoriri nigo bosiberanirie ime ase enkoro y'omwana so ono omwiburi togotwara ring'ana erio omanye ng'a omwana oyo ekendo oche maega yaya yande naroa mange ebisegete egere kerenga kiobe ang'e omwana kumuchunguza na kumanya ng'aki kegenderete na kumurungiria oboriri obo naye bogocha goikera bono bobekense amang'ana ya masomo na performance y'abana chireport forms squeeze echire chisaiba omwana ari skuru labda akoreta amatemo akawo osita akorete twarorire abandi riria amatemo ochikobere garwarete bono matemo taiga akore lakini kago chake senye chamba etenge ngenge tanga ne mesa tukara kwana ne report form agwete cyber process report form emeoli no era ari pocket money ri kwa mwete na era abasete mwiri mode school sigine chana bago fake endeos ukobekera mesa haibona kurigerereti kwa bwango mwana oyo mbiakoraki akoregas twarorire cases omwana paka akurangiria abiburi ngani ncho graduation ye university ataye bita atagraduate atigete school kare so omwiburi goika amanyengeye omwana oyo ni ngasobora mabwana chaka kumanya ngo omwana no guseseni yasobora kulingana ne bitabu bya Zaburi 127 kusoma kwa Yesu omwana no guseseni nekero omwana ari guseseni asore oguseseni agogo kulinda oguseseni agogo kwegerera oguseseni agogo kuburugira otakoretia manganaya oguseseni kuri ogonchoka kwabo kuragereria ikiagara bona matunda y'ogusesenia aga nirigo cha sore tayo gwatigeiro oguseseni kwao ense gwatigeiro oguseseni kwao abarimu ensemo yabo nero ekera akorire enseme yaye umwana oyakire bwo amatuka go chankana make by the way amatuko umwana ari no mwalimu gara mange kubwayo ari no bwiburi lakini baada ya matuka yonsi oburiri obubwaye bwensi mwaho bokwira so gendi dru chigotigera mwalimu sukuru tori chigotigera ensega mbere umwana owo kore moyo naye report form yekero yacha ne yeken no gwate na enamba yo class teacher ki omwana school teyo ebwate class kitabwa ti mwalimu moteneneri other than yo mwalimu omonene kere class nkeiro mwalimu moteneneri abana bali bale 40 mwalimu naro batenenerete no maito mwalimu motenenerete omwana no gwate namba ya kwimukore kwagenda bakesukuru kwaete yo mwalimu ngango buno mwana yagokora kwarigire report form na renteretu ne yesaiba osine yeke otige ebyora akore buna mange ogucha kolera amarigara mange anda basubaya batebanga yakimwagika bono kero chinse chiarire myaka eria na yaire na yagucha gocha na bono nalikuwa muchakolenga linganga inkumuirani kini rende cha muhimu nchengo teya bali rero iga sukuru teye kubunga sukuru etaiti mwana report form na bali bakubunga bataiti report form result yengo cha ire atumbala omwana enambere sukuru technology gite yachire kirasi onenese mesi gutumwe ne amatemo ari amatokeo y'umwana funzi enambere sukuru ne yawo osene yaye abegete yani abegete namba yaye result yatu munandi bwenore ayo mwibuli watabi ngantu tokataki tuwaitu igobo mwibuli abe ange sana no mwibuli bwesukuru mwibuli yonka no mwibuli bwesukuru banda babiri kabagwatani
egeruma na konyora amato kyo emeza aramana ere bya kige mungo cha sense mo sospita bitkoranga na makungwa manga uchanyora aboro kino konyoranga aboro kigwaba babeire bagwesonania asa mangana mange ane mono konyoronga omwana enyaruka obeire ka sosu bwanchani usumusayo obeire sosu bwanchani karomoke kulendenga umwibule uja kumanyanga omwana onega sarete kale mibiriri abeire konyora oborito kulende nchira kiora yokosemia abaibuli ane mono as okumanyanga omwana oyo obeire kagoso enchira gete obeire gaso yendo kerabiye kumutanga sise micha ege enchira moyo ko manyama yanaya tema kwen kwaya umanye umwana oyogo ningore umusani oye after kwa manyire ngoro umusani oye na ndo umanye ningore role model yae because origeri onye labda kinde role model yo mwana ogo omwana ogo agotaka address nanchi agotaka yani okonya ako investigate ogo gimobwane monenchira amenyete ogani akore bunango kora so nyona abana bago ikaba nyomana jende ya mugo se batwara ine jende because ekinege ntobono kareki arenga sabanta baneskiskira nira sabana bake okonyora gia chakirete ase role model omonta go pima nyarebe nere role model yane osenero mubuye kanone nere ntagitengo kina nchikumubuye kana na kiago kora anyomete umukungu onde anyomete umusacho onde na inde very comfortable kwanyora bona ganyora neke gorie keke yani kwegubata egento babate gyoka ne nyomo na konyora abana lakini ebinde byonsi ipi na babago kora lakini kwa ikire that part of enyomo bakoraki bakoruka so uno muibori go ikobe kin orimanye omwana ogo ningakorigereri omwana ogo nyone asisimchiri I just assume kora mutigera nyone simi yago insenechi data then inchuba dairigeri yoranga yo mwana yakote insights kichiri yakogenda kurauna boko manyo omwana oyone asingo chaka komokonya niga lakini go gwasiyumu nga omwana ogo nenjo tarigo stabugati basani no ari nyomba agagu bitukori jogo cha kororeta biyae omanye yekira deba na adikaro yekira deba omukonye ko bakon so umbu yomukonye kere kendabu nyone biteba tabia mashetani abantu abangeni ngo bagosoigu wetera abantu bali bakoligereria because influence ya kento kende gionsi egocha negento kelio korora awanye ne in marketing thought that when you want to entice somebody you go a good project okomu entice nero so that also a box bugango so and you close a business so also nyona naone ekegorieke kerege enticed ige enticed nebintebi ya amatunda oka mbali enticed na negative part of it onye ne chibesa akoro kiwa una konyo chibesa ya bwangu ugakorigebi origeri nyanya lebe na nyora chibesa ya bwangu agachire nyumba ogolire gari so kwanyora omwana owo kidogo na eroso yugo ne Illuminati ochakire kobaena ne family mwachakire kobeka chimbere isikogagu lakini buno moibori ngaikwarenge during this time omwana oyo gakoba enticed omwana oyo ona bukorigere ore lifestyle ya so irigo change pocket manenkomwa labda nelfuemo omwana ochakire kurwe skuru agocha na shopping eskuru yakogenda ebiasara mbira kondo korororo biasara mbiyo bigo koru school that means inchira nere ako generate income apart from ogosoma of which ekocha gera ama soma obvious omuntu gaso biashara na masoma ekemugoika ekoriki kerare na definitely na masomo so buno muiburi go kobe kin o master omanyo omwana ogo nyone inchira gocha kana kiagocha and then an origeri na walking style yabo omwana na bakonyo chenchiri walking style because aroche maybe socialite yae anyomete ebanyoma ino mokungu onde kwanya abano nyo no mwana omusubati ochakire kwegi chimbu chyobo sacha ochakire kobo yani
nyore ne riogi ochakire koegia kwane pace asing'encho naroche omonto oria akoruko after anyuome tomokunguonde bono ero ebekire ekewango atete koba omosacha achikonyuoma omokunguonde igo bono abaibori tiga babe keen korigereria abana babo buna bagosoka buna bagosoa barigeri nyone technology inki bagotumika agari nyomba onye ne okay abaibori bande mbare bagopima abana babo babeke remote bagime bagenda nere gasi na bairana nero maragoba asing'encho origeri bonaiga obogimo bwe uchumi abaibori abange mbabugati time na abana babo batinche tigamba sabe just set aside time yokoba na abana babo na liora amanya abana bao na kibakoragera na kibago PF instead yogo tigero maid abana nero ko attend because bona abana bao kina babwate tabiye maid instead na ebuno muibori no wente go chotu alchinga kichingia na abana bao konyoro muibori akorwe gas ko sinsa 3 the best thing akora agwe sibi aire ruo kimanyo bedroom akoreki aragere arare mambi nenda boke saa 11 uchire gas taranyora chinga kina abana babaye bono muntu bwa chinga kinyinge na abana babaye no moreri okwanyora maybe nabwate tabia bisete whereby bona akonye transfer kochia asabana baye keranye transfer kochia asabana aba bono kwanya gocha kweboli mama umwe tariga tato umwe tariga ningawete nyuma totarekeraga abo beka chinga kichiao chia bene ingote bunga ekwe ase we have God first family second and then the rest follows so nchirate yora arete gasi ebe second after God and then utiga bana bao bakoraki bago chandika so be close to your children omanye na kibagendrete na liora anyare go identify chimbwa chimbe chigwa araisa sawa na babo ere bujaka gima askolende madam akaruto kuba tukuligireria oboiboli bolia obwege corona boigo oboiboli bwabana abamatukarero amatukali akakoranga omoiboli ni gali kuruchika te umwana kinagotebi koreke otakoreti kwanyore biranya kurinde chinga kichaba notoranga amangana nkunya gonchuru yale nega nitinga abayiboli batwale chinkwa na bene na abana anemono totebanga ba create a good environment yo kusanga njera kiyo moiboli arabe gakorosia libagalire ligi yakigima no umwana nyakabwa tobokongu abe gagosanga nere na boigo kikwabiro koranga umwana ogobere gagonchurire chimbo inkeke obwendera tokore gitangani ndege tangani mwacha nonyena nebintu ebituruche bona abana bakonyora samario tumia madawa ya kudebi obolebi amarito skristo kwa kama young mothers yani none skuru toga niriko tware dom kando abana bona obani go baraki kubeko kuno okoro kina abana bana aba kiborieke asigi asoira ase obunyaka abale eretigerigo bono inkie kenene gego changia kulingana na inche n'ugwacha into twakinete tutamanye tinga montongo te bware riete eri ugwacha yani yemwe buri gakugorire yanga igwesa nikanga na gwacha bono mana kagende skuru mana kanyoro monto mana motebinga ni gwacha omana kunyora ngache mama tana gwante iriete labda na kyako mitera mono kubwanya rebe omana koraro yo motebia garo muya mono kubwa yo koraki kubuyo ro muiburi omana guchaka kubwati uyo kumotebia bono uyo kumugurira ibintu bitari kumugurira finally kwa nyoro mwana bwe soirie obo soirie ubuzima bwaye engororime so oro kyo mwana nga n'umwanchite asebikoro na soko matebia egere karabu tukumiro yo kumatebiri nga nerindi iko barigeni ndiko mushtuanga obi ekina kiro kiringa neriko tebi onyoranga nanarete kuri nyumba
mwana tiri guchigotema gento kiriana rite korora igagotema egento ekegeni so ne kuri nyomba taro chibwancha nyogo kuri nyomba agabagwire kuri nyomba tari kwa ubinte ibiga neri biusa nikane to mwana mahitaji yo mwana ekera nyogiro yoko swali bagerio isana bono aye buno mwiburi okoba second kwanyoro oyo muntu mungao bibagaria oyo buri kwanyoro wasiriri omwana oyo number 2 no kumwegera squeeze ugukwanira umwana ebukuge watayaba matori n'umwana ekiranya kulingana na inje temineti ndo twemesaba ko ichoriso chake ucho ato mwana kere maraboba okoba agosire lakini ekiranya nkelina ki nore in touch no mwana omanyete etabiyaye usego ato mwana mamulaka kukwa mukwanire gendo nero bano ogotogonyera authority ya uno muibori ama mamulaka uno muibori no yaete aibe ko manyana mbwesigete egere kero gukwana guno muibori omwana oshtukanga umuibori okwane eyendeka kwana kitogora tokorera bichiko no bege tamachiko mwao okoiranirira ego totebiga Deuteronomy chapter 6 koiranirira 6 somo 6 amanganaya kubachika litukolia rero timo baisa koyeba no nyangake moyakorere abana baino mono moyorokererie abana baino mono mobe muko na koyairanirira butambe igotari gento guchikokora rero kore tari sila basi obwatenga ngo kwana rero gwakora no kona gokora ki kona koirorera ai hamana kugendera yatero moya kwane ekero moikaransete ase chinyomba chaino ekero more asoro gendo nchera ekero mogochia korara na ekero mokoboka orocho mwana yonse kare ngore nere ase moikaransete no ngore nere komore sabari kogenda komore nchera komore mugondo kuna komoinyoriore inyora se twachakera korunda ki as imeje nkoro yo mwana no boliri bokoreteki boro no boliri na bushetani akwimukire ligoro mono so kochako borusio ororo boikona koirorera boiro yani enga buno motori omone no kuna gwaka kakira itukeire sirege paka kauchuko so tari gento gokora rero kore ngana kwanire to mwana igoro ngabona ngotigire story kotika no kora nanda gose nande gokoirorera ona ko yairorera ko baguchikorara kwana ko moinyori gako gende skuru kwa moinyori gakuru skuru weikarasa ko mbuli na kitu akwanete gwakorete na tu akwanete asa akorire biya kwa matebimbi ya mono yenderera asa gosire iwachani bobe ndo motebi ngabona ankwagosa koraiga oronge yo mwana egere tanyora bari mu abangao bese bamorokererie baireri bagari yao all right ansemo yago so spita twabita koranga boigo gotatiga amangana yande tatokoranga boigo ingana neri abereke gocha anene mono amangana ya bantu kuwaka korondo ntwa maitinga yakabire ili abantu bakwenda busechipuru bakakende akiri no na sisimi tumanyango ngaki amangana ya abereka kwa affect abarukiwa actually mbi yakora 3 point hiyo koronde ya ile amagima yabasaya bange anda kenko yunga monta dali umuchara akachesera omchezo ndega wesimi akoroka ndege abieta yunga ngori nande ndege ego ikaigoro engwereri chiresa ono omonto imokobe ko muchara ya bwensi okay I tend to believe omonto reta tebinto biri nyane kerese rekanye ko bianchira abantu bakore responsible but now yaikire responsibility koltiki teyo na biblically it's very wrong ochiesa chikorondo ebukune koltiki mekanete so onyemba tete koigwebuku ngo yoroche bao cha koigwa singinchebuku neliogiria nyasao monyene no moikonya sao monyene and then bono kwanyora
kwatigire koigu nyasaye otete koigwa endege ekugwereri chibesa kwanyoa chibesa nkego kwabeka endege yagenda yalimera mara igoro nacio yayine chibesa chiao kwanyoa chibesa abande ne chiburu bao chiesa abande ne metebero chime bale bawa kachikad so as parents we have a bigger responsibility buno ogogo tarana abana babo obainyorie buno kowoka obainyorie buna mokorara obainyorie obatebinga korondo nembe obatebinga korondo nebibe asenge nchukwa biro munjururia amatuka mange tima etinga ayakorero ndi bwensi otenenkire gwetera se korondo bose abantu mba bakugendekera mbere bagotebinga chikumotebinga nchegende kingi nimbwelimo kanyagoncha nimbwelimo ntenenke tima etinga korero ndi bwensi otenenkire gwetera samanga nangabune okay kerato correlating we don't look at the minority we look at the majority so what are the perspective of the majority majority bayire baonire amarimo bachiesere korondo amarimo akoreki achire so nyono yogochio nyoro yomo so no yomo asete 100 so aba 99 ibayete oyo mokoreki onyorire so no totebingi gente kinke bwato buyabwae kiagachira abantu chigoroba kiagorira abantu chigari so I tend to see nyona abantu bali bakonyora chibesa gweterenchireyu sometimes nchiriko bakonya singinja bango konya bago chimismanage because enchireri chiacha na nende chigo koraki na maite na nengo bwatare simiae na ndabe kende ga koraki anyore keli motware ngase ketengo kwani umontaga kwango sere kwani ango kwara tigende yera munyoka se ma toro chibone ikire 5 na yire ango na anyore besa so koronde ekoire birengereri yasari nyono bwamate chinyumba nimate I know of some marriages chipregeti because of corona omusacha akori omushara ocha gochia sare ndege nyumba nyona abana bakumukwanire gento tariko bategerera omungina komote binto bwati ngeni lero best imbwati rarana kitokoraki lakini abwade chibesa koraki agochia sara korondo actually koronde yagerire ebwato bobo ngikobobuya nyore bagotenga abantu getemba nyorte korondo bakagura igari tuchakire chinyumbo chiabunekire singincho ya korondo abana batigire school singincho ya korondo singincho mwana akorigereriga ora nyarebe achiesete korondo akanyoa chibesa akagura igari agatige school ninchabono kingo igenderere school dianagenda nakora mchengo nacha nachiesere ndege nanyora chibesa oya nainde mambira na korondo muntu tabwati nyone nyumba amenyete tabwati nyone na sago chikebara mwijirani akogenda kebara oroche bono nkigente ke kya mokonya nyoro yo mugakaro kare konyora so nainde ogente ke ya korondo once gya soiro muntu yani ngo yakere kya babuna obo amarwa addiction omuntu yani no tema como na antoria no lete ibisiro teme kumwa kumurusie ekoikere ya banko akon unless the intervention of the Lord yasoa onya koruoro so gento kende gionsi ge komeki umonto ba omuraibu nkeri kia ende ebinte bya korondo bya bena na marwande asari nyona masomo nyona barayabaya oko ibunga barayi barego sene bunge ibakonya gochiese omucheso ibwendege na bamente chibesi yabo baimoka bayi chibesa koigo bayiru chibesi koigo bata gosinirenga irenga bayitie binto nyone binto batakoltiki batasometi no moya tanganche na maita na beginte kiarengego nganche na agetekura na singincho yaki na singincho liribaringi koereswa aiwo bubebwa ego sobuya ebirengeri bya byonsi ipi byarenga sendege
endege yaletira mang'ano mwanchumuriria Ondizi TV mwabeire mugukuliru kigima na enderimete ng'anene beko bakonya anemono asekili murabe mokora sume bweno luchingana abanga basomye murubiri wensaki mambia bono Kefa Arege live akurwa Mombasa changamwe kwanirie Omenge Davidson kurwa Miritini ndochenga mwalimu Dominic kurwa Kiumbu Amasago Base niko tuned ndani mpaka tamati. Klaus Nyakez, good morning team Ensaki tuned in as usual. Victor Vincent Kenyoru akuru Iranda niko ndani. Nicholas Mumanyi Nyata current speaker Kibabii University tuned in on behalf of all Gusi comrades at Kibabii tuko ndani Yensakia hadi tamati. Kefa Nyaribo from Wanyakama Esani Catholic hadi mwisho. Alafu ndochenga Nicholas Ogega na Juliet Yoye na Billy na Sheri Billy Kurunyansongo stage ta komocha no balime jomoroberio obwensa kiega tebelende ko watu moroberio wensa kiasimambi ya abono tekaturaliglia ana koranga no nyane chinsemi chinde Dennis Kerandi eke musuribo susu akondani me moroberio wensa kia ase emambi ya abono egati ya bange bande tuzubwatia ase mambi ya bono madam toja sensemo yao kwa tuabiri tukumulekera anene mono igoro yenchira amonchira bere ko base ensi cyo Kenya ekero abange bari ukina niga abayiburi kware konyoranga nigo ranyolenga ebakinereze chinka chiri omuyiburi arenge omuremi ose omuyiburi arekora emirimo eri yankagari igo konyoranga omuyiburi kimoko genda mugonde ni omoko genda no mwana mwabutanira litukuligima kwaba gukumanya kigima hebose tebenga omuyiburi nga mirimo nera korane mono matero bongorwa gusina abalimi barenge igo omwana umuburi kagenda use mugondo oirana naende umwane gali nende chinga kichense kulende bono amonjuli abere gakoba abayibuli mbaro konyoranga bakole emirimo basoka chinsa chiamambi chinsa ibere chiamambi oirana chinsa 11 chamarogoba abayibuli bonsi usabande bacha no embutuko akonyoranga chinga kichinyinge mbayo angena abana kulende nchira kieye omuyibuli arabenga nonyanga kabwate emirimo ere menge ngabuneyo aranyare go balance igati yo boyibuli nabo igo nemirimo nabo igo abega kwene kinga nonyanga kabwate miremeye tali kobanga ngusiriale obwamate buli no mwana bose ko get in touch no mwana oya ni maitenga aba nambe mene ye one in the formal sector so kwa kwande kibarua mali maayirira batabantu buli bakeye so abana bangi bekeboliye kikeito abana baito abana bakimiri abaleli nyumba ikiagera wasogete saa 12 ukiregasi andi wacha kuira ni jamu yako bwata kugucha kuika nyumba chinse chiairire lakini rende gitento inolete ngabana no gosesenya waito no gosesenya tukukwegerera tukuburuge nkinte bangira kirensemo ye andonse soko ligas muntu nko igwara matukari yo gutumuka njebuno moibuli nabonkwe na beke request imenga bongo chakoewe rusanga kigete elimanyete nga amatuka yabiri nasabe rusa abana basikire chisukuru sinafta mubale bitukeri elimo nelinko bana abana one kinda se biashara byane igonkwe banganga asama tukaya abana bali na inji nkobekani nonye 30 minutes toli na bara kali erasi momo ikaraseri tukoli mamole na bara 30 minutes ye chikoto kubako na usibye bintari anje nonde ngona kenyege tungo togo kwana tunana kubaguri ngana kimwaro na kiyarenge yendugete na kikere igonko na kumanyoro umwana o yitukaseri tuko igo ne engente lyobegete bidinga wikanga ndegas nero kubeke bidinga nintu ntikichinza ase chinse 24 nyasangete nintu ale chitaikaire ngairi tukaseri tuko kuna koinyoreria abana amachiko yeke familia ale tobegete na machiko yeke Kristo egero kinyo mwana okare complete tokini omwana oretete skuru atari kunyara go fit in the society otamanye tingo anti yaye ngo bamwabo
chimbebe egero twana chingo kyokoraki okwegeri umwana chimbe chimbe ndoro chi abana bagotwara obosani nena na abana bamwe bono kwanyora nga wasariri lichiko liege familia lakini mtu alkarasti umwana ukamatebinga olinyare bomanyete oli no libamwe ndare boli nakoroche nere no manyete moria nanti yawe igon kuna kumwegeri ore gento getege gokoruga kuna kumwegeri ore kuna kwa mwegeri tigotara hani na boko mwegeri bakaka umubwato kanyare gwetenenera lakini ne jukumu okoligie chingaki obegeta se program uno obegete program ngankora gero regata torituko no mwana rero mubekere program kabisa ere buja kigima kingocha sense mwao Mr. Sospita anemono ekatomentu kumulekera igoro yenchera turabe toko ene kinga tuabeire toko lenda abana wetu nakone kinga abana abango twara bale chimbwa chire chingia ensemo yende togocha ase aboro kigwa aba enkonjero kwanyoranga bakoranga abaibuli abango bachanda bale tebanga mama ene old school ene fashion igono manyanga mangana ntuna abekerero ntuna abana bekerero asigo ntunto bwenrete tobe tokomenya buno tugane tukomenya asingencho ntu amangana onchuliri ngira bagosemya abana abane mono asoko igwera abaibuli nabo igo nchira kiba bwene tukomenya kerora somutimoko abana gentonda abatebi ingo batea maganari paura tebeti abayebeso ino abana muigwera abaibuli baino asoma nene erio nalia matukaino aranyare komente kana asense tari igoro asenseye so the aspect nere ga yoko igwera abaibuli na matuko komente kana asenseye so the moment toko igwera abaibuli baito yes nabora aligeri mamo minor ne old school wali ore mamo mino labda taigete form 4 una wekire form 4 ore mamo mino ta chite university una wachire university there is amaseseni narega hachikire hasoko wetera koiwero moiboli nainde ekina kyo abasa bange togo chitueba kero okoigwera abaiboli bao amatukago nigakoba amange nyone bisubia obi koigoka asinge ncho igwere ta abaiboli bao and the abaiboli a family is the backbone of everything so buno musa okunya okina kuigwere ta abaiboli no bwate a support pira eye monga ni family mu bwate omorebe oligere nyona abasa bange babwate skando baiki ukotini at the end of the day nyamba liba kwa lebinte binabyo nabwo ibako baruka batene no rubago igoro lakini kwanyora at the end omuntu gochotene nae no muiboli yorenge old school kwanyonyo no musiko yo irwo bolito kero mumurori omo bolita charukire amotigire omuntu gochotene nere no muiboli yore old school oya tebanga ngwa igete form 4 omanya yari enseye labda kwanywete chipitu chiao chiacharukire chialetere imono imbalance obolto kwa bwatire bono kuye nasema momi no singinjo ne old school onga ukonasi kuno mwana so habana tigambate iri ngane limonga eri ne yani nerichi kore neira na inde ndigo chencheka toigwere abaiboli baito egera matukaito haba mange na inde Paulo ta koretago agatebya na abaiboli na barabo na abaiboli morere abana baino hasinchera chingiya chinchera chingiya nchire chiechi tigagonya gotoma omwana okay nima abaiboli mbaro bare abarebi abaiboli baro bakunchisigara na inde origere abaiboli abara abarebi nende bakunchisigara mbali gotaka batome bana babo sigara lakini nigo bagutaka batuma omwana bwe jirani haya ndabagorere sigara so inki gente kiogote omoibuli onama etegente kagotumeka nekebe tata iti mwana wacha okaraki hache gotumeka lakini atete gosario ibwe jirani so
inyora enchire yote te gosari omwana bwe jirani otete komorera achinchira chitari chingiya no bwate kina ogocha koyanira nyasaye asinge nchaye buno muibori rera abana achinchira chia maskani maskani taiyo ekeronda imukento mu mwana one agende kongoyerie changa harore munanko nyuntinde ndusi chianga ntare kinde bosa asinge ncha maskani akoreki abulire gagu inywe nyasore yane nse kotokania abantu ndama abantu ekenyoro maskani taiyo ga igono buna abaibori na intwe tigatorera abana baito asichinchira cha maskani noti nesari ri abana bali bao oyibore taye bweka bao bamanyinga abana bali abagakambalira banene kenyoro bakonywa amaru banyakorama abantu botukogatigati okunokorera abana bekenyore ekyo asichinchira chitari cha maskani lakini omwana nebo muibori oyo kwamorore na nkora amare ebuku yago chikiro koreki omoigwere lakini omoigwere asomo nene tali omoigwere asebibe omoigwere asomo nene ekero kunya komoigwere asomo nene yani ogosese ni guchinchira chiawo ni ochikoigoka ere bya kigima tuocha sensemo ya madam abaiboli mbaro babiri bagukinia abana babo ase chinchira chire chindonge babairire kanisa babiri bakora ekemo bara bakwanira abana aba baire bitambukiro kulinda abana babiri bagusinya abaiboli bunaba inkyoko bakoba semya simambya bona ninkyoko batebye mambya bona tibarusa ikiagera ingana liri kwa mwegeretie ndi abeteme yayo norire na nyabire cyo muibire torusa umumuro musiru asabete bitu bya byose byakagenda lakini akara igete ensinyo na inyorete nga tata naro moya le bado akairana kumaanisha nga no muiburi oyo asare ngengo kusabira ari ngumwana wa yanga nonyogenda kora mo Yesu mugira niti batene nasama saba basabe kabisa nande erege nenga ogusaba kwa yanga koraki kuiranira gukora limo bitukeli kagendere kuna kumukwanira kagendere kuna kumoro kyubwanja kagendere kuna kumuira ekanisa limo naboko nyoroko liriki chokire nanda arende abantu bari ekiumbike lyabutarana kerokyo abasani bari bayakoraki abutarana kerokyo bana babasirire nduri guchikubatuguta ngoko banyorira umwana nyomba bona umutige tomwira skuru oko baso amarume umutige igo togenderera ne ndoto ilikuwa bwate kulingana n'ubuzima bwaye ngo tokogenderera tukakona kugendera gukwanirwa na gukora kende na koligi ushauri one kebeterere tiari gerigwe ushauri ere ya igoro mono ere professional saako akwaya abantu bunabo egera abana bakoreki bayirane egesa ekegolieke totagi getiange uchimotua tukabwati serikali uchimotua tukabwati kegori tore togerie nga tuakineti tugatiga kegocha kugendereria maona itu amaono bunense amaono bunenka amaono bunekanisa kiamerirwe lakini rende keremburi yasire ngombe ngoni yao yasira gogotiga ebukwe bateba nga gagotiga byose ogendo chikoriye yesirete oyeira ni aseri icho amana kugenderera igoro kubwati ichikoria Kristo gogotiga oriye yesirete orayeirania nere bunaroro buno mwiburio monene atatusaidia madam indirete asore ekero tugukina abaibulia mangana nale bare koranga mangana nale ntate bimwanone kora kwamba koranga nubusuku ya ikerere bono ase abana abaibuli bano bagosibuka bakwane bose injira kie yonyo muibuli osinyirwa te ya mangana geta so mwanoye arawa konekinga nkumanyara mangana bago yorukanga mangana nso
kegorie kitoko twara ngono gwatamanga nansoni to batebia ekegori kia baibuli baito amangana yansoni maukorumba arengo bale kuira kinyaruka kando abachukuru babo aberesa kisokoro atebe ya subara chombe togenda bagenda egetunu tari polisi baje ogenda umwigiria kenyoruke itekerega minte chakire taigaika ari bari mumbuga ari bari bado n'abamindu kakwanyumire gokomenya igo ono twanganyire kuruka atomenyete chitawo indi ucha kuirera maukuru umwana mwegerie binte ayebwiko tara mwegerie sini ya mwegerie ono chobise bakakaliriri esimi kegenda to kumwegerie ochobise bakakaliriri umusani uri orwete Mombasa omwegerie isbaumira nitekerasi bibikare obasomi obwarengenga abana n'abangina ko sekuru ona bibatutali tokumirana kishere amakwe Christmas nka amatuka mange gobisiti abana abasaba tabari kubege para nayo kwire ichukumu ndio kene kiligo chukobisa omwana kiara no mubisa naro kumwegeri so afadhali ali manyekuru wasuri yes ere buja kigima tocha sensemo yao so spita ni maetenga enganeye yobo ibuli ya monto moka ntobwenderete gocha amona kobwaterana tumanyi inubuna kese sekiumbeke ya Kenya Student Christian Fellowship nchera kiye boigo moko enekinga ngosira muri abana aba na boigo moko enekinga mwabeire moko ba obosemia no asama abo ani mono bunenchera ya moyo gusira aba ibuli aso bibuli wabo biamon ntuna Kenya Student Christian Fellowship ngoikatora abana abange kochakera class 6 abakoronga JSS up to middle level colleges otaraenda na bokwanira boigo oratumanyinga nkiombe kieke naro ko kitegera sirit kulitana kumitinga nkiombe kieke bose Kenya Student Christian Fellowship ne kiombe kere registered na serikali ya Kenya na nigogia chake tugu 1956 kekaba registered 1958 under Societies Act na ekiombe ke tari nkeri kanisa ekiombe ke ne kiombe ya chake tugu asogo ikera abanafunzi asikuskuru kobaento ko spiritual nourishment whereby toko bakora peer to peer counseling twabakora mentorship twabaringana and then twabakorera we nurture them in spiritual aspects whereby in schools nko ntori provision emoyoka ntobwata abarimu in this. We have all professionals included, but major shareholders are teachers because nabobare TCU patrons and Kenya Student Christian Fellowship Keregos can say co-work in all Christian unions in schools. Na in most cases, abantu abange bamaitenga CU nich kanisa chiapenda. Nanche with that simple definition Christian Union ne kiombe kiabamo baba Kristo so nabo kobatori kogende kanse apenda lakini no toregete aye Christian Union so we go to them in schools to abaranderia and then whereby we identify nabo through your preaching omwana nabago chogota pastor kwarandiri ninganerio gaki insabere nyasan konye nimbwato muchando igana iga korwagu wa take your time because our clarion call is that every student for Jesus Christ so kero kwarandiri omwana abana baunsiru bakira sore you take your own time kwagamba n'abana aba some of us intobwata abana to commenta whereby we are directly attached to them because when you go to that school omwana ori ago feeling
this is the person mwente go tebie mechando yane orankonye. So as KCF we do that. Twabakwanira twabaikera na inde KCF nkitokora nkoorganize tore chirari chi school na of which many have been knowing as naturally in Gusii because to organize tore chi school in all our 3 branches whereby we in Gusii ntobwate Kisii, Nyamira na Gucha. So kiombeke nkeri Gusii yoka ekiombeke kere countrywide na currently twasoire nyore northeastern counties whereby we are in Garissa, we are in Turkana and we are in Wajir. So NMA nya saa toire ngoikera tore kero omuntu na omuntu na bakobori naki abantu aba bagoikera abantu aba bono aba bari Gusii naki bakogenda to that baikera bakabantu bari northeastern enchera our technique is that simple. We work with CU patrons who are born again Christians because abuna ubare attached na banabo. And besides that, we have an MOU with the Ministry of Education and the TSC. Yo nerego tuanchira twaso achiskuru twagamba n'abana aba twabasabera na boigo nkoorganize tore chikamp kose in another word chikuru kuchi convention togo chaka twatware ya national mutinyukane abono na omwako twatwara national convention Kabianga Boys High School na Gusii we were well represented na ireta abana kuruchi county cheito ibere na boigo kero ikiro mutinyunane na December twatwara chiricho no gose district camps whereby umutinyo ntobangete a camp ya a region you comprised Kisii na Nyamira but you etari exceptional ya bana bari Gusii bagosoma chi county outside Gusii na Nyamira nabo onya abana babo bagosoma Narok chi county echo na inde bakonyara kwanda chi camp chirichire chi region chiabo na bagotoretoro mwana Kereri tokabwate camp Kereri gochake atare 7 eyuere Wednesday yego chamambia mpaka tarehe 11 ayatoretoro mwana Kereri hache tumukwanire asinge nchonyo na abarandi tokoreta ntori koreta bantu bate abana vijana wa sasa wanasema watu hivi niko tokoreta abana bago sound unto their language yani bariba kotba tegerera bate anga ngankoge asinare ngatwa cheta sigete tokarare klasi ime bona itoko baretera abarandi bari bagukwana their language bakogamba baikira nebirengereryo so that at the end of this camp of 4 days nabokonyo twagunduira omwana nabwata omuchando gete na within this camp ebintombire tokora ngokora tore Bible study ngokora tore Bible exposition ngokora tore peer-to-peer counseling. So I got a peer-to-peer counseling. This is where we deal with emerging issues, like the current emerging issues. Ntobwate Gen-Z as emerging issue. Ntobwate LGBTQ as an emerging issue. Ya meride abana bakachi school. Yani okonyorora ire ga umuntu agatenga omwana geto school gete achete agateba nga abanyoma ine dom. So that's where tokugamba na abana haba batotebya kero batoeresire we just pray for deliverance of God abana baba delivered. So what I can promise parents omwana okerora mutume tarikoira na nkenchireri yachete asinge nchongo charo omiano ne chinguru chia Nyasaye chionchoreri obogima bwae igobono abaibori ba muri Gusii totomera abana baino be secondary abana baino ba junior secondary abana baino bare chi college ba chekereri girls we have a good program for them togo chaka Jumatano mpaka Jumapili na omuntu nabara abori nga na kibagocha ago ibagocha komenye ime
mo burangeti omo ene sani nege kombe ekiago cha kunywire chai na kuebisia matress ya ronero egetandankero na boigo ba achinir fuemo eruwe yamo nere go facilitate endagera ya koria na besides endagera ntomo certificate ekorko certificates of participation so abaibori totomera abana na naekero mwana arure convention mobori nkimwasome tugu because we nurture talents there that's where tokonyoro mwana maybe no moteri nyore maete labda chikanise chichite cha tore prota na bora nyore ibagandi yo omwana ko ba recognize ne talent ya mokorenya sai but at KCF because we are non-denominational we are non-political we tend to nurture all talents from every angle na bagonyo mwana no mutangazaji acha umene n'abatangazaji chi associate bamukwanire bamotebi onye gotete ko mutangazaji somera gento gete bekomuki onyore grade gete ogende university okore ekosi ekorokuga naiga omwana atete ko bomunye gitari acha umene na babo George Gisiora bamukore counseling bamoteyo bonya gitari otakere okore ekeneke okine omwana atete ko be engineer acha umene ne chi engineer oro chimukore counseling so besides ring ane the word of God we also do what God has called us to counsel them and we ensure that every student is for Jesus Christ. Na inde tua karomukia actually even as we don't advocate okogwa matem we advocate abana go hitama tem and if you go around school so ya madam noara na ba confirm abana ba korabuya mostly they come from Christian unions. That's one thing I'm proud of because abana abanyoneke otokomea na bugo sasima nkoba tebitorenga na kinya sao yoto sasima niga toire chisemi nobo ngaini ntomu sokia so neke otari kumusokia nigo togo etamatemu egere nyona abande karabago torigereri barange tobuti nero y'omuntu toregete no muntu tatoregete ere byaki mase nchuno chinge birongo bende to kumyaka gimatenge madama chiteka emo sebere nere abe ga commentera na boigo kitochi gukora imambi jabono inche kindate ya Bible inkubatira mwana atatu ase igesonge gotebanga love train discipline LTD bibuli ndogo sia bwateyo obwanchani orokereria rongeye totika kumorokereria totika kumorongeye tibuo bo umwanu kumoteri neke ayo atatu na hatorai na dentro tuareke buli kimungu waitanyasa ere bujaki imambia mona soikerana ime jomoroberio abwensakia anse imambi ija abon na endento betokuba aligani vene tore no semelinga mobe mugucha bene na kwenda gosemia omugusiane mono abega kwenekinga ngukini tore abana bogata chingwa chingena boigo igesa kugeito kyomugusi nkebe geko gendra asenchira ya bene kuno mwancho muno nje TV ngoko tebimbia mona ya sukumbwate sia korua ase wiki ya chaka weekend tambe korwa tikulia etichiri mogo ikalitukulia enyongesa tobe tokoba amonaye ase twabale boigo tukubwatira na nere nelfa oro oyuboigo baga kunsira bena kone kinga koleta ro moroberi wensakia asenchira ya abene abigal yanchama nero ene kinga chibiche chiboigo na maliogi abere kagoikira asenchira yobo ikeranu as kolendo monchu mulendo TV ni matenga abange bainoli tukulia lero mbale bakoti mokali tukulia lero tobaga ni mutware ali tukuligele usasima bali bandate kole bene abe sabato kegima tobaga ni mutware esabato engi yali tukulia ankyo nabo yoyo tumokali tukulia Jumapili tobabe tukubaga ni ya moigo
mobe mogo tuara ibada engia ase onde onsi murabe mogo sa asima ase igo Mwanchumurize TV na abaganeirie e weekend engia na boigo oburiria obuya Imyandizi TV asubwate miroberi emenge okogokya gosemia na boigo amangana amajia astora tukumanya aya entertainment na isiko yorogongo rwa agusi na abaganeirie oburiria obuya Imyandizi TV na bwo bwansu ubwo mugusi twara lituko ligia